Hami do mangula i. Alai molo dison. Holan on do tong bontis ma bulikan i do. Olo, wala huhut. On ma bontis ma on. Wala huhut nangkiningan, mas pati-pati ma hamu. Ia ma hami tangga jona hami di. Dia. Di jona tong hami. Tangga on ninna i. Dang beda. Hami do mangula i do. Alai sungkun hamu ma angkang na silusi, angkang na silusi ma sungkun hamu. Torus do hami mangula. Ai kan pardigian kan di to, ya hamu. Ai tangga-tangga janda hami mambaen i tobat. Parsamean hian do i na jolo. Jadi ndang songon i non i sebenarna, garu-garu ni ndang balga, anggo tingki hami mangula. Tangga-tangga di. Ba i ma tong na do. Jadi anggo i do tong garu-garu hian do sian tong aha baru, on ma bontis ma. Jadi on garu-garu. Jadi dua tegoras tong kan on tahun disi. Ndang dung na gabe sala. Unang gabe sala aha di gabe na do. I ma na huroha si. Di samping on do huroha si, di tangga-tangga di luar. Di luar dulu. Ai au. Alai hita do na mantikor dohot hubungaran na jolo. Dohot on. Ndang dung na manang na pudea. I do so. Jadi on ma, dia, baen ma talutuk, i do nuaeng kan? Talutuk ma sian, i do nuaeng kan? Songon on ma, songon on ma, songon on ma. Anggo pangidoanku. Tapatigar ma tu sude, kan? Tapatigar. Alai sonari hami ma di mangula on. Sonari. Nga niula jo. Ai sisa mena. Annon tapatigar ma sian on tu sude. Tarik tali ma on. Molo na songon i do. Ai molo na tu. Ndang dipareso haumana. Ndang diboto ibana, ndang diboto. Ai au na boto sana marbeda i ba. Na dok rupani. Ala hamu tong mangula sala. Oh, na boto sapa? Hamu sala. Ai anggo parpudi ndang i, angkang i tusi si bang. Ih, jangan pas. Baru ibana. Hape tong, angkang na marsoal i do dohot si halak si ita, diulahon ma. Kan i do ndang diulahon si ita. Jadi songon i ma non i. Baring gabe rata. Ia pe ndang lomo nangkin marbada ala ni opa. Ai au pe. Alai i do dok hamu nangkin sian on do tali. I do. Tabaen ma talu isan. Ai sian ma nangkin sian. Tabaen ma sian. Tapatigar ma annon i, alai anggo taon on hami ma jo mangula on. Ate. Ada? Ada? Nga songon roha. Nga songon roha. Kalau dibereng imana. Kita mame. Jadi kemarin yang tutup kan aku. Ada ngerak di sopir waktu au, bawa tamu. Ai itu pe dua kalau nik lu. Iya, ai hape aku dulu tahu toh, kalau kami. Alai di kos manuk kamu tarik kamu mah tuh. Ate. I do. Songon i do da. Anggo na marbalok on songon i do. Sude do da. Ai lalak kalau mangula na saleleng on serba salah godang do. Pasti do. Songon i do. Lanjut ma, lanjut ma.